Baba, ísangkai suto. Édílai ísalamap dupakpo. Ammé ludak, ané abbo agomém, ané abbo luyirém tatlang émna. Émpigel ngo kapé tatyén annélok luyirém? Ajok ísangkai sutok baba. Ataya, ngo murko légangé sandubomín. Deubura, murko légang sanpéna mokko dun. Élé mayar ani kémpé itopén. Hei, lena siném gatok. Odokké nédém manpak líktukuk. Mirem néngém latok. Odokké murko légang okko mépénam dun? Okkosin kamang. Émpidaggom ataya, mayar ani buluk kémpé lena siném gapamang dei. Odokké ataya no kindan. Mayar ani bulu okum érang olok agomém no kindagla? Kinmang ataya, lukuka. Polti bí lang mayar ani bí, ani dé léko gela supak makkuna nommé émna, yamé dé mélíkkupé émna idung. Ménník gekula supak kapípé émna idung né. Jomin mé, mirem né yamangko labikupé émna idung. Ataya, mayar ani bulu tu lena sin kanné. Pagi bulu. Pagiye. Émpidaggom Pitambora, mayar ani buluk kémpé lena sin gapama. Émpilai Pitambora, bulum dolung giyaté yolla dung. Debora, édína? Hello. Oi, oi, tattoi song ai. Hei, tatpé song. Aimané dém aimané émdang na. Song, aru apongko bipen. Lomto. Kapikan ataya? Atai, ngo sé dolu sé mégel gípakpénam médung. Atai, no kapikolok gípakpénampé idun baru? Atai, nolum ngo lubisupé anipé médak. Atai, sé tu oinu tani kamang. Priti bí lang ongo méné duné. Priti bí nok ménamé. Ngo nok ajoné. No ngoluk tatkoloi duk doyidém kísar sumamílo, aru sék tatkoloi no atai kísar sulain. Tattok. Ngok bírmé quality bíla. O bí kaimé lur gela ngom kaimé okkom na lumutoji. Odok lédí do o bíin ngom. Kai bíla o bí ngom. So mopíso ngoluk ou kémpinném okolin pamabo. Ngoluk ou kémpinné kamang so mopíso. Ngoluk ou bí murkong légang atík kaikbo gíladakji nolu katokon. Édé bíla anné. Émpila ngo appíng mépaktakbong. Appíng mépaktakbong. Odokké Priti, nom ngo agom apirko lupé émna médung. Oko agomén lukudok? Agom dé sémpé. Nom tu mépé émna lulamang, lulamang. Émpila nom, no ajjok toyapo pai. Ngo town olo gígela, ager ko gerka supong kapé. No odok légang mépé lagimang. No gílendang mílo, ainé tani baddan gel gíalangkung. Nom ngo toyala duye. Émpilai ménam émdagda. Émpilai bím ngo mépakla mada. Odokké atai, Pritím kasimusil dubipola. Atai, no odok légang mépénam kamompé, ngo dumalang atai. Aiye atai. Odokké atai, nokkolopé runé pínéké ayangém tolík dung ngo. Aiye, aiye. Kangkanopé, Pritik légangé poisangém, kasumké arjila bomnangko. Aiye, aiye. Noni matin sudubong dei. Sa atai. Sa. Sa. Sa dei. Aiyopé dei. Ai, tani hakko sisun kaman? O, tale kon tani hakko bida? O, kai ajok dupung ka. No soggíngké? Ngo soggíngké. Assa, Tekeli Botha gíddo gínam lambo okolon? Tekeli Botha gínam lamtédé. Séna. Soksin gíladagai, sé aimang lamtédé. Sok gílada. Songna gíladang nei. No supak okolok gíyén émílo? Ngoi supak lubi supénam namé anida. Ngo ukum nokké gípagla gídung. Okoloi dungkok payeji, oddoi dupé. No oddar pé lusula manai? Émílo no ngo lubilo gímílo aikumana. Édémpé dungkok pamílo. Ngokké industry dung, or industry do sin agin gíyé kai. Aiye émílo. Kai émílo ngo lubilo gímílo kai. Aiye. Kai. Ai kaiya. Jomut bí murkorém bilayéné bilaman? Murkorém ngo lalen moyémana. Aru Jomutké agom ma. Ano dok agomong. Atai tabok agomong obong. Mépénam kamang. Émílo okko mépénam marubon? Sim party dém ilangé dakbong. Ager kabo kabo mílo. Ibidí laboi. Émílo ilangé boi. Sémpiné méposo imaném. Édíl iyén? Édí dé. Party dém ilango boi. Aiye boi, aiye boi, sim ibidí danna boi. Aiye. Oyang okké dungkoloi, dubopé, ngokké gíkol gíbopé, asin sok méyana moya. Ngokké dungkol dubopé, ngokké gíkol gíbopé, asin sok ayana moya. Layo gíyo gímílo, senai pé ngo dubopé, Kerala pé oinom gíbopé, nom ngo sibo ratido, ainoi sibo dol kumbopé, aina Kareng gor kabopé, oinom tolatol kabopé, oinom ngokké gídolo, nom ngo amem gemomang, oinom kasi mosilo dém pol moyé. Runé píné rutoné, aipé mémínsunam sé, ayala gomnama téra. Runé píné rutoné, aipé mémínsunam sé, ayala gomnama téra. Nom ne mitpan suladon, sidí bayang binam sé, asin sok ayal ménama, nom ngo podum moniol, aina kumkap gíbopé, nom ngo kampona punki, oinom dan ko bibopé, oinom ngokké gímílo, oinom médír mémoma, oinom sagam gímoma, lodém pol dumopé. gomnam téra. Nom ngo Majuli gíbopé, ainoi Goromur sotrobo, nom ngo kumjon subopé. Oi nom médír mémomang, oi nom miksém dímomang, oi nom kasi mosi lodém mépol dubopé. Bebokuf! Nolumang. Ngopak. Bebokuf, bísinmang. Bebokuf! Ngopak. Dhit! Hei! Okolan! Gílentok! Makkuna namma sala! Bebokuf! Bebokuf norot! Nom sim pauna dém ngolum kan. Okolaném! Okko mildungan no? Ngoluk dialogue ridém tatte ipen. He? Chennai gípé. He? Kolakshetro kapé. He? Goromur sotro kumbé. Gílat gekul podu boniyam sin kumbé. Thu! Ngo yirida. Ngo yirida. Bebokuf! So tatto! No Droupadi bí? No Droupadi bí? Yudhishthir képé gípé lagiyé, Bhim képé gípé lagiyé, Arjun képé gípé lagiyé, Sahadev, okko okko asong aropé. Ngo aminém kinto. No gípé lagiyé nai. Ghanta! Bebokuf! Bebokuf! He? Nom ngo mémo kabong ya. Nom ngo mémo kabong! He? Nokkém piné dé. Nom mémo kabong. Ola ummanam singku mémo kabong. Bebokuf na nangkolam ngo burok durjon sula. Ngo mitto gukabong. Ghanta. Ngo moke asong kape asong nom ngo. Énémpéna moya kayémílo gémun pamun suldudange. Sé mopíso moya kanam bemar dém kapil lama. Réngama, moya kanam sé, sé mopíso bottaruna bemar dé. Ngo dan pésodak. Ngo tarik sulamabong. Ngo yubiyébong. Good night. Girl. No sékképé gabam taga song ai? No ami képé gabam taga song ai? He, bebokuf! Ngok bíro, migom képé gabam tusong? Ha? Migom mé gasudang nam pandak! Ngok kapikan! Bebokuf! Ngo yakadak, nokom mal kampokang. Kapé kampokan? Ha? Ngo kinsoi tomang. Sékké sékké lédíl no kapai tosong. Ghanta! Ha? Hey, ngokké bilamang. Ngokké bilamang alam male. Nom mémodak. He? Isore émpé. Ngo agom apirko tatpoton. Bebekub! Luto, okkom lupan manno? Nom ngo létíktok sogabla kumdung. Ngo aimané agérém girma. No omém édémpé luyok. Omé bí nokkéla goggíngké. Ngo aimanggom omém mingmodopé kanggela ngom sim méteiboi. Hey, méteibong, eh? Characterless ténénga. Okko pímangé nokké, ha? Chennai ké pí. Chennai banam kapagé. Bebekub. Ha? Hey, hey, stop, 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 stop. Kangkan nang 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 model hi layok. Bebekub. Amé kapodak, amé kapodak, amé kapodak. Layok. Ani nangko lalang. Barang mosuda. Inagbo. Go back. Go back. Go back. Go back. Thu. Ouwa, no tukkut betkénépé kidubong. Sillung tal konédém kokkap tatteika. No supak atar layé. Ngo sillung kéya. O, kédanné bíso? Rokompé lenka:dé. Kédan, ngo doying akolok légang gídung. Kai émpém. Ukum tayé ngo gísapola. Kédan. Sa kédanné. Kédanné, so tettu poto. Kédanné nga, kapin doyingém lukíka? Sémpéna kédana. Ngo direct pé ludan dubo. Suk Polo arang so ngo yamé sém laipé émna mé:dung. Émpigel nani, nokké yamang dum émdop tatdura. Sorit kama yamé dok doyingém kouwa kuyobo. Bím ménníkgekula pak ngo yamé sém labiye. Ainé doyingé, édém bimílo ngo gommém bipé. No kapé médang omma? Nolu kapé méduji, édémpéi bona. Émmílo kédanné nga, ngo gommém nom biyerubong. Yampo ngola omé bí, no ukumém kangkol gíye. Aiye kédana, ngo supak lenpongkupé. Sa. Sa kouwa. Sa. Sa yamanga. Ai Rajkumar. Agérdé porman jeném pandak dei. Porman iyépé émna médangné, aru porman pan lagidangné. Jomuda, ngo arík gípodak. No oi gangkumílo, ngo arík gídak émbilang. Baba. Okolop gídan no? Tolé, Bokolguri Chariali to gípopé émnana. Lomna gílat gorangkung dei. Ko lomna gílat kupé émna gíma umpé. Buluk murkong kané yamédém kalu malamin gídan. Okkom na puspusai du? Oka mitpan doji émna. Kadung ana. Kapikan supakpé gípítoman? Supak phone dagai. Píngkané dakbonna. O, béloko gípírubon émpidan. O. Gípírubon. O, gípírubon. O, kédan gípírubon. Hello, wa gabo potoku. Ngo ajok boda. Kai kédan. Kai mamu. So tetto, yamang, so tetto. Kédan? O, aiye. So tetto. Ngo na kai Jomutké bírmé quality bí. Yanyi, ngo agom ako lupé émna médung. Luto. Ngo yamné kakoso gítem mala iyéla. Yaméngé nom gítem momang. Ol sorit kaman yaméngélém ngo anna bídém somjaiyeku. Odokképag nom ngo labiyeku. Édémpé mílo aiyénna Yanyi. No ompé okum sém kangkap gídu boda. Ol omma room kídíngélém kanggo bo pota. Karan ngonyi doying ok popé. Séb sékan? Séyam ong makkuna yamé dé, ngolu mitíné dé. Baiya, né ngommé milbong akkongkol yamném gído. No aku oinu milbong kolosin aimané agér gerdung émna tatduda. Édémpin goti kamai yaméngém silo okumso dumomanggom aidak. Mémílo ménníkkumanggom agéi mésurukandaku. Baiya, édé agomdém ngo lumang. Sé iratané dulapag ludung. Mamo bí makoi sakoi paro luposul duyo. Kai omma, gítuku. Ai, no míl acting na iyopé idantun? Luyo bongka, aro aropé míl ngo acting dém ilíkdanton. Okola aro méngamatu no? Médoné, supak murkong oro mén kopénamén. Émmíl koburo dantu open? Kopai. Okolai. Rima bí ngom mégela, bím aipé mématu. Murkongém labít gela, sokké lomdanna gípak pai. Kapé aiduyé? Aidung. Atai rém latokai. Édé atai. Ai atai Namia. Télé Jomut bí na nédém ménník dungku émna tatduné. Atai, Jomut bí nédém ménník kumangpé. Mayarani bí la Koli bí min lun lubar gela ménník kupé émna idung. Koli bí to Koliye yébong. Mayarani Mayiye yébong. Bínyi anyi milito mílo ukum érangé ukum érampé ludoné. Ei atai Deobura. Ami píla atai dolung tani bulum yotpakla mata. Atai mépénam kama, ngolu tínanam pamílo bík Jomut kagém sin gerbi. Aidak. Aidak, aidak. Taddang ataya. Aiman taniyém apo tíngko tíngkolo sin aimang émna ludak. Édé bulu ataya néla ludak. Émpigela ataya Jomutké anné gokdagai, no kontakko gíbopopé lagiyé. Ai ataya, ngo tolu péna gíyalímang ané. Émdaggom sin nom tolo. Duglík gela ngo office pé gíyébonna. Aiyé, édémpégom atai kai. Sa atai, gíyangkabo. Sa atai. O, ko bí gípídubon? Atta, gípíduboda. Nom agom apirao ko lupé émnan goglíktagana. Oko agomon atta, lukítoka. Nok mamomé ngo mélíkupé émnan méduna. Émpigela, nok ataimé, lun lubar gel ménník kunam dém ibopayé. Édémpé? Édé bona. O. Kai ko wa, sangkoi típong kakoi. Atta, ngo tínggémabong, ngokké agér ko sindung, ngo lomdanna gíkupébong. Édémpé? Sa. Émpé mílo. O, mi bilam dolu taniyé yolla matan. O, ngo kintobo. O, gípíduboné? Kapíkan, no emergency goglík kaje? O, gísapoto. Tetpoto. Kaimína murkongko lagi podungana. Émpila nom emergency goglík panam pikang. Murkong dém édíkop lagidang? Kai bí sé optang aru so bilatkupé émdak. Émpila murkong 10 lakh ko lagidung. 10 lakh? Bebekuf! Okko? Ma, ma, ma. Okkoin ma. Aiyé. Kamam lagimanena. Dumílo émtunganna. Ma, ma, ma. Dung, dung. No payé. Ngo yampo mamro lalan biyenna. Biyenna. No sintap lagima. O, magbo desa. O, kaku. O, tetto, tetto. Sé Rima bín goglíkla emergency kindana. O. Nok kaidém moyo gomnang. Ngo yampo mamro lalan biye. Murkong 10 lakh sai dubonna. Matro no aiyop dula. Aiyé. Dumílo bipong étopén magbo do. Ato den. Yampo mamro ngo bilayébonna. Odokké ngo lenpong kupébong. Dupoto. Omma, Sé ngo gírpotokai. Aiyé. Ma, ma, lagima, lagima. Émmíl gíkubone makure. Sa, sa, sa. Sa. Sé, émé yannam sé, bebogum na geré. Ager sé proman dunam pidak dé. Nom tu kinmangai, Rajkumar ké néngém na. Ngosin 2 nombor ijorungai. Kaiya, nokké mépénam okkosin kama, sé tukunan omé sém, sé ukum sokké ménníkkumílo, ngolukké mépénam okkosin kama. Auwa, no sémpito. Nok laginam murko dém, 10 lakh dém, nok ato dokkoto. Nok ato dé tu bilamayé, no do sémpé lulang. Nok omé dém gílatbokangku. Aidak auwa. Airubo ainé agomko no lutak. Sémpin ainé agomém lédumoko sumíl kabomayé. Ngo supak atainé bulum goksugela olop gípong kapéngu. बेवकूफ ना तो! तुम तो गया, तुम गया, तुम गया। Atainé bulum dupoto, dupoto, dupoto. Ato dé asol. Magbo dé. Ato dé, nok omé dok doying kon ngo lubikap gíduné. Oko doyingan? Tattok ato dé. Nok dé, bebokub no omé dé. Ngokkudin ainé milbo sém mépakgela, okolai piriti khelil dunam dém ngo anjé sulama. Odokké, asin duné tani komíl ato dé, nowé méngkítok. Ngo kapné dém, néngém na lalu nukumolo. Magbo dé oko agom émpé ludu? Ato dé, agom dé sémmopé. Ngo phone poten tani émpila pak émpé ludu. Nok omé dé, sibe Bengal durak gomsin ngo layé. Ngo bí mélíkkuma. Émpigel agom dé sémmopé. Ngo murkong 10 lakh ko bipé lagi. Murkong 10 lakh ko? 10 lakh ko. No 10 lakh dok légang mépé lagima je. Nok omé dé alo Bengal dup lage. Ngo lal dup lage i. Ayao. Kar kar ngo bukat sima dé ngo. Lamang ngo. Lamang. Ngok tupta sém patagai bong. Poisa dém bilama médémpin Bengal omém ob lagima je no. Ngo mépakmang dé, ngo langgesin ma, mépakgesin ma, mépakmang, mépakmang ngo, mépakmang ngo. Ngo Chennai bo kopakgela, ngok sé tupta sém pain sunai ko, ijjot dun tupta sém. Kai ata, sémpin bebokub né sosur kura so dumin na done. Kai. Aropé émpé ommo moyok dé. Ayam luto. Kapila no édémpé médír mésol telladun? Médír man kapiyén. Én magbo dé koi gígela kapin agom luton? Kapin agomén? Omém aimang émna luttoi bong. Odokkésin bí kapin agom luton kinna? Okkom na luton? Agom dé sémpé. Omém édémpé na luton. Ai, oko doying aji, abu dé. No yampo omém kangkap gípo payé mala. Omém attayo sin lukulumínna dung émna tattungai. Ayop doyidém tatgel abu dé gíbo kanyékum gíbo langkuk, léngkanyém lénggel gílangkuk. Gípí poyé bonana. Siddíko ikír sipang émila sin sé ukum sokké gíkunam agom lumangé. Audé asin kanéko mésul gíkandakku, gundai. Yingné, sé noluk ukum mang. In ngoluk ukum, nokké lumín panam okko sikam? No okko, no okkom na luto? Makuna nom manga, sé nok ukumai, no ngokké papang né pak. Okkom to? Bí ngom kapé ukum sokké gíkangkung émyé? Oma no okkom kaldu? Okkom dué, no okkom dué ngom? Ngo ukum sokké gíkangkung, nokké bin makmangana, ngom lukunana, ha? Sikang. Belan na. No, sikang nokké binné. Makku anu belan na, nokké binné. Ya, sikang no. Makku nanga, ya, sikang no. Sikang no. Makku nanga bandoriya, nokké pé ngom mai suda no. Nokké binné yo. Kapikan sémpé ngom dém? Démman kapian? Atodé no édé benggo namadém. Ngo uldu lamangkai, gíbokangku. Oma, kai, gílangkubo yomma. Ma babu, ngo gílatkupé émna míl gímang. Ngo sigom sobung sipabo. Babu, ngo sigom sobung sipabo. Ngo gílatkumabong babu. Ngo kumnang ludung karannang. Omam sémpin dugam biyabong. Makbodé, nomsin kumdung. Omam sémbiyabong. Oma. Ngo katu sulamabong, simin sobung silabong, oma. Ngo gílatkumabong. Gípurungkubone abu dé. Gípurungkubo. Omoké doyi dé kapikan? Omomé démmík démsik gela ngomsin ipemana igen malukka. Odokki supak omok légangé ngo okkom kapiye? No okkom namé? Makbodé okkom naludon kindang. Nok belan no madém gíbokangku. Oro ngo kapé tattup sulduye. Odokké kérane bo okkom ton kindang. Obongé bela rénggela ngomsin aipé aimapé luto. Omo goksulai norokké gítokumang. Bí sikabo, bí sikabo. Ngo mittu aimabo. Bí ngomsin nabgel duyai duti amílo. Hey! Owe! Kapika! Kapika! Owe! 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 Babu! Babu! O? O? Babu! Kapikan? O, bí kapai kapai idang nomla. O? Hey, kapikan no? Hey! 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 O bai, o bai, yo boi bí sikamalang. No kali do mílo lomna gítoku. Ngo supak dumo mau, ngo lomna gídakkubo. Nani, om sikang émdak. Okko, ora pinan nala apo? Silo sika, sidakkom aida. No sidakkom kílangkumai. Ayupé miram da, anna bí kolang amma. Kapikan obo? Makkuna na sikang émdang. Kapikan odok? Gíkupé émdang nana. Gílaye kupé. Lékoda dakor goin dang kumapé. Odobong. Sorit kamai ya manga. Kaka, ngoluk oum Sikang émdak. Kédanépé Sikangé? Sék ludagan? Siro ngoluk baboi kaon lubikap ludagai. Siro bong Sikangé? No supakpé okkom ilu? Nani bílang nok aodé molukkumang émdak. Oum simogel ngo kapé kamap duyen? Nok makkunana sito sima, katoku kangkuma, molukkumang ngo, rasako. Ai yamang kané Sikang. Nolu molukkumanam dé oko doyingén? No lutapénam kamaje. Ngo Ulit bí dei, lekek Ulit mang ngo. Ngo supakké Ulit bí. Ngo supak barsal kadung kubong. Ngo barbumol dutíl dumang. No barsal ogyen? No ogyen? No ngom níngkínék lenkanai. Sé ukum sé, aín murkong ukumai. Sé ukum sé, ummé doradung, ummé. Sé ukum sé dumang ngo. Gípak kapén? Ngo omak lédul duyé ngo. Dutapén. Airup pamul do 15,000 padu péang. Do 15,000? No murkong légang nok asin dé yangkabong. No lédupé jala jal kapayé. Nok lédolo ngo dungkandang. Thu. Thu ka. Kaka, okolop gída? Ngolum mépakgel gíyok kaka. Sé ummampé dorko ukum so ngo kapé duye yamanga. Sé umu ukum so ngo dulamang. Ngo dunggemang. Noin, noin sé ukum so duyobong. Noin gíkangku. Ma kaka. No aima méyok yamang. Poyok kaka. Ngom lokai poyok yamang. Ngom lokai poyok. Kaka. Hello, Rima. Hello, Magbo. Ukum dé dun? Ukum duda. Magbo, longko murkong dok légang ana phone tungana. Oh. Lagidang dakboni? Bilamílo yampo na kai bí lagidag émdagana. Yampar. Acha, ro bimílo aimain. Aiyé émmílo, ngo kai bím lubi kubona. Sa. Sa émmílo. Sa, sa, sa. Okko auwa? Murkong doying kídagaje? Auwa, éla Rimang kéna. Nok yamo dok phone ko nadungana. Bík kaidé murkong dém yampomín lagidang dakbong. Émpigel murkong 10 lakh appíng ko ngo supak bagampé okolok payen? Sé mittuk sé aima bidung ngo. Aga bebogom nama masuru bong. Édém mayéné, édém mayéné. Kaiya, kaiya kabí murkong utpé bidé émmalang. Olong mapé mílo kapé? Bí odokké murkong bilailang. Bilarang émna Rajen Kuli bun ludangana. Émpém, airup aina agomana. Émpém uasu, ngo yanyai gípola boi. Élé betta, taník gadunam pidak. Oh, mamo boi. Oh, igga. Sob gato. Oh, baboi. Oh, mamo. Nolu gípé dubong ai. Noluk légapé ngo murkongém mosusu lebita. Odokké nolu tu murkongém bomyai kuboda, bonsaina okon bipayené. Odok légangai bonsain dém iyeboda. Odok légapé amo bari, ukum ringong, Appíngém nolu atpayé. Lagidomílo nolu bomnayékubong. Nolu allapéi. Babaiya, ukumbari, appídémai abisulai. Kapila émtomíl murkongém aipé lagidung mane. Kampo, élé Godrej élé murkong 10 lakh ko métungai, no lapotaku. Kaiya. Lomgam na kang. Bond sign ko igela murkongém bomnayéku. Sé kolomé. Aiyé baboi, ngo biyenna. Owa, ngo migom aiyé bo. Aiyépé. Ade baboi. Sé kaiya murkongé? Sé noluk murkongé. Odokké sabyémílo sabtoi péna. Ma babaiya, no bidomílo okodémai sabyébo naka. Kai owa. Sampam babaiya. Sa, sa, sa. Odokké manggaplang dé ya babaiya. Owa, no murkong sém agí bisukap gílang yampo. Owa. Kédan néng soupé? Soupé kédana. O, atai débo businé. Sob gísato. So tetpoto kédan néng. Atai, so tetpoto. Kédana, nok ao dém na murkong ko bikap gídung. O, édémpé? Kédan, nok ao dokola? Arang dung. Ao? O ao, sang gílen poto kai. Nok nanyip gídung. O, nanyi. Nom na poisang ajjok bikap gídung na. No ngom phone yamlo yam ngo murkongém langkol gíyan. Sé ngokola ager ko dungai. Odong gíto danna nolum murkongém bombil gínna. Sé murkongé. Murkongém hisab poto. Okodémé hisab yébon, no hisab gel bitak bora. Émpabol ngo gípodan kupabo. Sa kédana. Sa. Tebba kai gílang kubo. Ngo atta gípungge kuma. No gíno tuku. Aiyé. Sa. Supak tu ngolu murkong patak bong. Odokké sillung so ukum sém ngolu mépakpé lagi. Odokké ataya nok papénam dém no payépé. Papung lagi dé atai. Ngo kosto mitang mana. Supak atai patak bong, ngosin Chennai pé gípé. Okom modun awa? Édé makkuna nok yamé dokol dun? Ol arambati kona bal duna. Aida. Owa, ngo sémpen maduna. Élé bebukum na nangélém. Ménnain dukto kuma bong élé. Bím, moke paya owa. Moke paya. Ékémamílo, élé mirém nom mélém, no yamé pamaye. Ngo appíngém mépal létak bong owa. Nokké posopnam kamang. Ngo appíngém mépal létak bong. Bím moke rupayé. Kam moke? Room élé to cylinder dung owa. Dung. Nok nati dém nang yamé dém room olo aiyom moi mopo gela etkap lo lelo. Odokké édé cylinder dokki kap bokke mopénam maji. Édém moito. Édém owa accident émto. Ainém ngolukké posopénam okkosin kamang. Édé bebekub nané kumsudém adailan poyé. Ai awa. Édém mépanam kama. Émpé médém awa. Bebekub nané kumsula finish. Adai bang uba. No méyo. E Runa, ngoluk agér iyenam sé kabo inam pida. Ayo agér kona gerpom nidunei. Ngo kintobong. Sé Ansu bí, Ansu ngo tul dumang. Gusang kanggubong. Édé agér dém nolu kapé geryeji, ngo ankiyo. Longkupak édé agér kírídém ngo ubumna dungai. So Ansu bí pak gusang kanggubong. Kangkíruye. Nolu tanimang. January, January. Oi, Koliti! Koliti e! Buluk kamang doso baimé molé nikkup lagiye. Akuma mulo, baimé moke. Émpéi sé rasok tani kírídokké tani asin kamang. Ngosin ikír sipak inam sém kaldula mabo. Kapikan? Baiya, buluk kamang doso, no dukkang. Akuma mulo, no moke. Okko? No kommalem koglen taku. Kaiye, no mokkom na kumyen, okolok kumyen? Édém bulum luman yobong, lomtana kangkulang, buluk kamang doso. Owa, édé makkuna nom ukum so dukkang kumala. Dukkang kuwa, ola ao jomun ma lubi pota. Owa. Kaiye, o kai, éla makkuna nom ukum so dukkang kumala. Okko? Bebekuf! Okolop dukla dukpísuyen? Bím ngo ménam pai madang. Hello! Hello. Hey. Maktum gokda. Hey, Maktum. Hey, Maktum. Oi. Sé Jomut ké phone. Hey, eming mana tokata? Rabi. Jomut, luto. Maktum! Tanmil tatto. Oko agomén? Ngok né dalang, omada dukkangku. Supak kapian? Sokap pana mana? Bebekuf! No dong légang, mépanam kama. Lomna kakang. No murkong odé monin sulla to. Murkong odé mayok. Mépanam kama. Ol ginandak. Nokkom sin mépanam kama. Lomkang pablo. Sa, aiye. Sa. No supak tani kírídém gokkum supak. Supak. Aiye, aiye. Lomna kakang. Iya. Ai, kapikan ai? Maktum bí na, hu ha hi ha hi om na dune, ai. Maktum bí édémpé idakbo. Maktum bí tu ngoluk tani ye boda. Maktum bí tu gogari bang. Hey, nolu okko bitang ladu? Maktum bí gokda. Hey, nolu okko gar? Maktum bí gokda gípé ye. Hey, lon Maktum bí gokda gípé ye. Gídubo émnang dei. Hey, nolu sémpé tula dumapé. Éla, Maktum bí gokda. Maktum bí gokda ké? Maktum bí gokda bula gíyéné na okko don? Tingkang sola dumapé, lomna gílangka. Gígel mamlo. Tadbon. He, lomna gíla. Ngo títak. Ngo tapongém títak. Ngo tíngír sutak. Kangkané, kangkané, koné. Ngo. Okka. Ram lokkom. Sebu lokkom. Uyané taniyané. Hei, ngo posémang dei. Ngo poséma. Ngo apongém títak. Ngo posé pon yok dei. Ngo apongém títak. Okko? Kadané. Kona kona, duari ako sung dukdagané. Ya, kadané. Ngo no kola buari ako sok dukdaganai. Dukdagai. Dukdagai. Sok. Sok. Isam le gai. Hey, hey, sok. Ola tadi ku. Kai, kai, kau ta, kai. Sé bulu okkan? Olok dukka, ngo olok lubito. Hei, no misém lumadu? Luma. Sé, lagi maja. Hei, supak ararém luto. Ararém luto. Okorok dukka. Okkar dukka. Okkar ne. Nom na ararém luto. Aro bo. Aida, aida, aida. Ngom kindan okolok dukkaji. Sok gíkang nolum lubito sok. Gíkang, gíkang, gíkang. Nolu tani étu. Posoyok, ngo dumalang, ngo apom tíraggom ayolu. Okko kabigan nolukké? Kaiyé. Ngok milbo dola. Ngok nani bí. Bulu appín loké gela. Ngom na ngo gomosém moképé émnidungai. Kabiyo. Kai. Ngokko topé kai. Kai. Ngokko topé. Okkan élé. Aro aropém gíboranna gítakkuné. Lunamé démpé. Sémmarpé idubon. Ngo dulama, ngo dulama, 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 sémpé dulama. Duma, duma. Asop duto. Asop duto, dumala. Asop duto. Mema. Aro agom dém lubisuto. Baiyé, dupoto, ngok agom sém tatpoto. Ngok aso dalapak nolu kosop gíyadu. Baiyé, ngok ayo dola, yukné dé, milbo dé, bulu appín loké gela, ngonyi gannam moképé émnidungai. Odokké, ngok yukné dok milbo dé, jene tene ngolum malen nuktakku. Odosin pímang émna taniyém malík gela. Baiya, ngo mémursula luto, ményi yoka, supak ngo méngkinsudung. Baiya, sé ukumsin bérnénayo. Mopí sok bottariyan bemar dé, bérnénam dé. Amik agom talla, amik lur talla, sé ukumsin bérnénayok baiya. Ngo édémpin tanima. Sé mopí nom mogo dunggela sin dégom kinda. Gabotoku. Kai baiya, gapong kaka. Kai, mema gato. Kai, no mépénam kamang, kosopénam kamang, nom ngo yampo rokompé gílen nikkupé. Camema, sokkono gíkangkubong, nokko ukum motemabong. Kaiye. Moto, motobong luyobong, appíng kinatap. Nokkosin mépénam kamang, lomna gíkang, lomna, lomna. Moyo, moyo, bulu gímílo ngo uriyo líkbena, nokko okkoin kosopénam kamang, ayop gílangku. Wo, wo maul kídídé. Wo malo konno, wo poso konno. O, ngo tínam pipopé. Hei! Maim ké no man misang lun dada. Hah? Thui! Hei, odong mang, hei, olok, olok, olok. Hei, bagi boksu. Puka. No malang maim ké misa agom luna dé. Hei, ngo din lukan, ngo luma. Hei, no yamné latakku. Lama. Lama. O Hori Gobindo, yamném lalang dugundo. Dugundo, dugundo, dugundo. Sa, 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 sa. Hei, no lamka, no lamka. Aké lamka, lamka, aké lamka. Lamta. Hei, si biar dulu, sini dulu, kucing dulu. Hei, kai. Hei, ngom toya pénam kama, nang gabo, waya sok si baba. Are, balok kumin. Hei! Nok kumin sida. Holan tali. Hei, lamta. Hei, dubodo. Dubodo. Mala mabo. Stamina lost, energy lost. Ila mabo. Supak sakoin, dukko manam kamabo. Ngolu sin gílangku bai. Jomut kolo murkongko, mabong kaku. Kai, lamta, lamta. Kai, kai. péna, manyok dunka péna. Babu, babu. Omé, kapika? Babu, ngolum gílatkumabo. Kapila? Ngomna, ngo omém mogépé émnidungai bulu. Oko? Bím ngo. Ma babu. Élé ngok nani dokkéla, ngok milbo dokké tani asin kamang. Odokké, élé gílala dungkuna, yingna dokké si tani asin kamang. Édé tani asin kaman kudu dok lédulo, ngo kapé dumíyén? Baiya. Tato. Ini mau. Kayamma, arang lok. Ayowa. Ngo méyumké yapgo mogé líkbinam dém ngo méla méngablato maman. Oh. Méyum tu ngo iganya dukan ko. Ao bísin tu kama. Magbo dok atér émna dungana. Oya, nok magbo dok ager mamílo, sé sék ager sin ma. Supak kai tatpong kai. Kai. Ai, no arangém dém lukuto. Okko agomén? No kapil makkuna nom ukum sé yapgora mogé líkbito no? No supak arangém dém luto. Ékíma agom kabo mayé dei. Ékímam no kapin? No kapiyan, so ukum so dubík mayé dei no. Okko? Sé anchi bí gorop pil dungai. Supak no umulok gutgutainé, gusané, goromatsam pimoto. Kintu bon, noluk kampín tani asin kamané, sé anchi bí ajjalamabo. Nolu taniyé, nolu ukum so ngo dupéné. Okko? Nolu battung. Aya. Oh, no ngo piton. Ei. Waya. Wada kito wa. Eh, magboda no ibat duma. Aide. Sé bulu taniyé. Omma, darap to omma. Sém bulu mokera gum. Igado ibat dubang jai. Agom ai maisu. No kapin? Nokkémpé ami lur koki, aké nangém mokésupé émna imang. Ngo nangém kangkur gela pak jomdung. Hei, no lubar dung dei. Hei, no sin bojék lubaiyok dei. Hei, bebeku. No lubar dung man. Su. No sin bojék lubaiyok. Nokké sin airé punga debong. Noluk asin kírí dé tani asin kamang. Nolupak janua dé. Odokké noluk asin kírí dé léna asiné. Tani lokkém lépa lépa itíné nolu. Kindun, sé anchi bí édémpin tani imang. So nok bírmo latagai émna ngo so nok ukum so dagladung, kintu ngo nok ukum so minute kosin nok ukum so dagpanémang. Kindun magbo tatgablang. Magboda lupatung dei no. Ayo dé, noluk tani asin kamanam koki. Lupado ine ngo dagbayipak. Hai ngo. Nengko langgel ngo kangkano buk pédopé émna métagai. Noluk tani asin kamanam koki. Ngo silo agbompé. Ai, no bojéko lupat dung dei. Lomna so ukum so gípak kangku. Oh, ngok lupénam agom dém no luto nai. Oi, nokkémpín tani asin kamané nangém lapanan ngo. So ukum so ngo dupéné. So ukum so tani doné January pak dudak. Kindun. Odokké, magbo no tatgabla métok. Nokké sin airé bojék kamabong. No ami lur koki kapé nangém moképé émna ikaji? No sin pasuyépé. Ngo édémpín anchi bí mang dei. No sin magbo no pasuyépé. Lamté lamtélo angka kiksu kapayépé. Kindun. Magbo. Nosin ngok lunam agom dém ménggablang. Édém ménggabmamílo nosin lékomanggom léko angkang kíksula lambal lambal gígopaye. Goodbye. Tut! Bewakuf! Ngompé ami yakayang gel agomko luyangkan ako are. Tut! Gíganggangku! Lagima nokké mi igom. Dek igom rem padak sim siro. Shala. Réngamé tatgaptok. Sémpin éralok yamnémsin lapamang, aru yamnémsin bipamang. Sé bur januar, lené asin génné. Lépé lépé taniyém tídak. Yugu, sé ngok taki sémpak tumogém, notte gil gíkupé. Shala. Hei, Jomut! Sém gílen pota! Sém gílen pota! Hei! Tani agom dukam. Lumabo, lumabo. Lemtai! Lemtai! Hei! Hei! Tatkin male nakam naman. Hei! Hei, no kapil piton? Bel tani batum gílen do. Nom advance papi lo. Maktung bí so. Kapikan, tani dokolo? Tani émang latoma. Supak okkom ikap gílen sopé? Murkongko lagidang, murkong dém. Murkong dém, murkong dém, murkong dém. Tani dém sogam mapka murkong dém biyan. Hei, ita lupanam kaba. Murkong dém lagidang. Murkong dokolo? Hei, dugla magong kolong kangkil bijin. Ses. Stamina lost. Energy lost. Ngom gotike murkong kídém pang lagidang. Lam nabi, lamta. Nang tani ak sogab lama bigel murkong manam kídém kap lage. Milbong awam sudang. Ade. Kai. Hei, bebekuk. Pirmé tanikpé igela bumurang ledel damun pa mayok. Édíla dapat kamun coba mulo. Sipéga. Hei, hei, sibi asin. Hei, hei. Aya. Alamun lukan, nom lumampa. Hele, hele, hele. Lumabo. Sibi aki lokale nyamle. Édém pinagom liyo, sibi agom liyo. Hei, imra lotak tu, dokkom jitkin ma. Hei, nom luyom taka malang. Hei, nom lumampa. Dumun lukan ngo. Ngo pirmén tamik arro, pirmén tamik dok, gamnamé, kapin demara dak kindang. Meleliang panam, meleliang panam. Nom yumra lotak, makin ma. Hai, hai. Hei, kai, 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 sina tolip. Okay. Kakíp kamane? Sék kakí? Édé, omokom suk dunga mala. Oh. Mola ongkang. Oh. No, okolok kason? Oh, ngo Bogori olok kéné. Ai, kaino lulaine, bulu okolok bukaji. Kinto mada. Tabom kangkin done. Kangkin da? Buluk tani abum aima amnang luda. Kapin ager ko gerkap sutobon ngo. Bebekup na ager koman gertobon ngo. Ai, bulu édíl gílai yekusong ai. Kin mada. Bulum ngo bhara pamun bikan. Gílade kumabon na pamulo bulu ai. Bulu gílat kumabo. Bebekup! Kapin tani dona. Silokolokké uwang aipé mépoda. Tani kít kamala. O Sarbi émdankang. Owa, kaimi ngommé, kaimi monyaipé mannen motai. Omma, o kai papé, o kai yokparuda. Ngolu murkong légang idumalang. Owa, arona, ngolu je kai Jongun mo lumara lumodung, lu kinsoima. Kam mésui. Agom kídídém mésukandop lumulom. Ngonisin ngoni kobona i owa. Omma. Kai morong olok gílen pong. Kai. Okkom méldun awa? Awa na gogi ngom. Oh no. Murkong ami murkong kabola. Sokkedin gai murem ngom germotone. Okko agom ludun no adampa? Noluk agomém ngo tadam takbo. Nom ngo anné émpénam aji médak. Nok kémpin anném ngo mopuso palamabong. Kapila kindang? Néng hisab turgela, aík belbong ménpaksudan dé no. Tayumé. Aík aurém sé ménpaksudan no. Ami murkong kabola, ngok aín kap kanam yamnadém sin no ménmona dé no. Ngok birodhém sin démpé mémodan no. Thu! Awam no gokyong ngom. Tanmang nolu awam ko. Supak, télé, nok murkong kang yamotok, kangkana yamotok, 10 lakh lép lalataku. Yakamu jela bitaku. Eke ukum sé bipaktok. Ngo kingkumabo. Ngo kakamang dai. Kaiye. Kaiye no gokyong ko. Awo. Ai Jomída, agom dé kabikan? Baboiya, ngokké murkong kama. Suktém kapé attakji, ukumlo batbitak, kapé kapé attakji, édém pé no kusi kampé ilai. Bebokum na, tani gelo dula, mittu gorom ka, alag ka. Aka yaka. Aro okko agoman? Tatdakbon. Lené asin génalok agomém tanmílo, sémpé idakbong. Arunga. Kai. Ommo, Otsur. Sob gílen ka? Babu, kapikan? No yamporom, nok babe gotop gípo pai, mélo ngom phone dagai. Bí Manipur bo training bikap gíyé émdak. Training biamai sém no tol dupo pai. Babu, aiye. ধ্যাৎ, বেৱকুফ চালা। আদায় কৰি দিলে মোক। O bísin aíkam dam matolam, bísin আদায়। Bírmedam bírmekom dam matolam, édésin আদায়। Ngo odok dé gaisin nadam. আদায়, ngokké আদায়। চালা। Okkoin kama, okkoin kama, okkoin kama, চালা। চুপ, বেৱকুফ চালা। Ei! Okol dun no? No ngok ajon hai. Ngo আদায়, ngo আদায়, আদায়। Eme. Ngo আদায়, আদায় চালা। Okkosin kama. Kapitoji? Ngom bírmedésin আদায়। Aidagai mang, ngo kangkan néngko latungai. Kangkan nammo koin dungai. সব আদায়। সব finish। Finish। সব finish। Édém indi pali kulo okkom dakku sama dém. বেৱকুফ। Ngo. চালা। বেৱকুফ। Nolusin mang. Ngopak. Ngopak বেৱকুফ। ঘেন্টা। Nolusin mang. Appíngé dungai ngokké. সব finish। বেৱকুফ। বেৱকুফ। উপায় নাই, উপায় নাই। सदाई बेवकूफ इंसान ऐसे ही होता है। ए घंटा! ए चाला! Baiyé, babum aiyop kasi mosi polang. Oiya, no aiyop gípong kangka. Ngo babum kasi mosiyé na, no bík légang méb lagima. Aiyop gípong kangka. Babu, ngo émpémíl gípo pébong. O ma, sa, sa, aiyop gípong kabong dei. Ouwa, siro babu yaka bísin murkongém langkup gíyekupé. Én murkongém ngolu okolok palbiyekun. Omma, ngolum séng méinsin. Méinsin dé ngolum mépakgél gíkabong. Olok lédupé, dolu raijé hiyolla léta. Babu yaka gangé dobonam pida. Migo, soupé? Mama soupé. Sé ukum sém na ngolu mokap kap gíduné. Okko? Okko sokko émpénam nolukké okkoin kamabo. Sé ukum sokké nolu gílen pénam ébonna. Nolu tu murkongém langgel biladai latokumabo. Nok ao jomut bísin tu lutérai sutakbo. Sokké nolu gílen pénam ébonna. Yugo. Ngo supak sé agomém sin tatmang. Babu. Yugo. Hei, mato. Supak nolu gílen kabo. Odokké kadakbon. Sé ukum sok attar akkosin bomna gílamaye. Yugo. No édémpé lené asin gédandubon. O, no ngom okkom to? No ngom lené asin géném to? Nok lené asin génamdém no mépasutokumanai. Édémé pilayém nok milbong ommangé motépé gíngapkan. Sob sabidém bi. Sém bomkang, élo ukum élém lok gela, sabidém bomnangko. Édémé pilayém nolum dolu tani yotpakla matung kinsumanai nolu. Thuka. Nolumai tani asin géném don. Méngam na mala nolum murkongém bito. No, ngom lené asin géném ton. Kai gítuku. Noni anyé, sé ukum sok pésé dultung kin bomnamai. Supak, supak, lamna sé ukum sok gílen kan. Lamna gílen namla, agom aimai. Gílatkumílo, ngonyi anné mako gíyépé. Émpé ngolum dolu tani yotpakla lata. Okolo rokké gítéré joto dulabopé. Kayawa. Thuka, oko taniyém kato sutobon. Kaya ta. Agerin solmabong ata. Oni lagi kabong. Atai bíla Mayarani bíla quality bí. Okko, Mayarani bíla quality bí. Atai. Silo, ager atai kabomai. Silo oni pakok kabo. Kai, kai, kai atai. Kaiya, asik biyane. Asiko, nolum atsémai bikandak, nolum yatsémíng bikandak. Gér, gér, sokko gér. Uff, silo migom ager gerpénammai, silo ager kabomabo. Hai, gílatkupébo, kabomabo. Ommé, sowung tera supolai. Ígíng kinamé. Owa, ngo asi kuna tílí duné. Omma. Émpéi dolungém biratto bola. Sé amik dolung. Émpéi asik komung ami biyépila. Omma, sowung pola. Owa, sowung labo. Omma. Kaiya. O, okkan? Ager gerkok payané, méloko bong apin do mabdung. O, airup aikang, ngo ager gerné tani koi maldungai. Ngokké hotel ko sindung. Ager gerno ko sin lagidung. Airup aikang, kai. Ngokkol dulayé, kai. Andak bon sé pirthibi sém kinyan tani sé ami dukan so noganém sémpé kétpok lodung. Oi atai. Oi atai. Kapikan sémpé no tíngrai tíngkésul siyébo. Ai, no tani sé upanam gainé pémani dubo. Ai, no tani bailang ei. Sé, ané so. Ek, dui, tini. Sémpé no kapé ami dukan dukano tíngla dungkan? Atai. Tani balla, balla malai pattomabong. Kangkanon nangko dungai atai ngokké. Omagoin dungai. Kangkanon ukum kosin dungai. Silo okkosin katokumang. Bebokub na insan ko atai ngo. Bebokub na insan ko. Babu kalang ngok nédok agom ko taiya mílo atai, ngo silo aidé tani biyai. Sémpin ngokké ngaso damayai. Ngok ou kalang ngok bírmé kolitik agom talla. Ngokké okkosin katomabong. Odokké dé nainé gyan né nédém atai, ngo ekkebare kirsi bangém igela. Ngokké ipé manam okkosin katomabong atai. Ngo tíl tíngkésul simam kapin atai. Bebokub oi moi, bebokub. Atai édé no, gíné doyi dé mépaktobong atai. Téla apén doyi témpak no mémitobong. Atai édémpé nasin ngokké katomabong. Édémpé mangkinyamíl silo ngo sémpi mayai atai. Atai réngama mocho sékosin lumur sumané kamang. English pé luyemílo no one is perfect émnam doying ko dung atai. Supak silo ngok asin sé kínggípé mépokang atai. Silo no je nok aík imur dém gímur dém, o ngo imur tomalang émna no mésudung kuné édé pangmin atai botteyan doyingé. No méduné nok nédé no méin cukumai émna. Supak no tolob gígela nok doyi dém, nok asin do kodém méduji supak sin nok nédém lubi sukmílo nom, atai leke kédém péyam nom aipé méyang oyeku. Atai sokkudin imur sém bí kapé méin cuin? Atai ngo édé méin cula maye. Atai émpéi kindak boda. Néng asiné milbong asiném péyam ansí yada. Aru bulu giyani yadak sin atai. No supak nok doyi dém, nok nédém lubi sumílo, bí kapil méin cukumai? Accha atai, ngo yamné dém ngo asin doyi sém médír sém lubi sumílo, bí méiné suye péyam. Émpigel ngok ato dé kam méin cuin? Bím tu ngok hekre lumuram lule atak. Atai koyoboi nom lukamalang no one is perfect émnam dém. Nok kangkanopé nok atodém supak lubisukumílo, bísin tani asin gennémala, bísin méyinsuye kumalang até. No odok kídík pésodak mílo ngo dumadang are. Nok légapé atai ngo siladang mala. Nosin lumílo, ngosin lumílo nok atot kapil méyinsukumai? Bísin tani asin genning émala, bísin méyinru supai até. Atai, émpémíl yampo ngom gíboi bongkaboi. Sé bebo bapsém yampo atai gíbo bongkai ngom. Ngo gíboi malang atai. Nomam atai, ngokké sékosin gíbo panna kamabo. Migom, nok ager gerna dung aru kanchura. No aipé ini koko. Sa, nolu kapé gertom buji, édémpéna gerduna. Oh, bau guru bone. Séna Migom émnam kore. Oh, no na ai. Sa, nomoskar. No aipé kangkanpé ager gerdak émna tatdung. Sé industry sé develop mílo appíngké baiyé. Nolugom murkongém project payé. Sir. Ao, no sob gíapoto. Aiyé babu. Migom, élo 5 nombor machine kapolang, dei. Sir. Kapikan babu? Odo sokki tetto. Agom dé sémpé. Silo silo yampo yampo ngogom míjil gídubong. Odokké sé industry sém ager sém kanggabiyépé émna nom ngokké sokki so nom tenmopé émna médung. Nokkom na médung. Babu, no ludumíl kapil danmai? Aiyé. Émmílo aidak. Ager sém kapé ipénam méji, ngo luyuka. Baba. Émmílo kai. Ngok ager gerjon kídínga contact ko darop potoka. Silokolokké ngok tetko kungkedém ngok ao Uttom Pogak bí tetgap bomyépé. Nomoskar. Silokolokké sé industry sok maliké ngomang, ngok ao Uttom bípak. Babu, sogeng rit pa. Aiyé, aiyé. Kaku. Kaku, ngom méyinsute kaku. Ngo dek lumangém luto kaku. Ngo médokla ngo agom tatla. Dek lumangém luto kaku. Ngom méyinsute. No lumurém luto, no imurém ito, no kom duai. Ai! Babu yé, babu yé, moto, moto. Hei, kaka, Hei, babu yé, motobong, motobong. Mamo, mamo, éla tai ma dingke bo mala. Aida ko mai mangam nong milbo mala. Sa rokai bo taben mama. Babu yé. Ngom rokai yé. Rokai yé kude. Ngom mama yé. Babu, babu, phone dun. Babu, bím damyébong. Aida gaimangkom bíngong milbong. Bím damyébong babu. Babu, bím dampe daggo, oma pangkumang babu. Bím maluk toku. Oma dé rampai lulu. Aida. Nokolop gídun sopé? Lomna kangku. Oma ngoni sobung mapol du. No lomna kangku. Namu kaluma. Ma, édémpé luyo. Édémpé luyo. Nomam ngo okolopésin gímang sokké. Noluk dungkolo dumang kap gídung. Oma muilang no kamamílo, ngo dílosin anpop dulamai. No édémpé ngom urgíku. Ngo nom kamap dulamang. Silokokké imurkosin imabo, lumurkosin imabo. Ngom méyinsute, méyinsute. Atai ké aikunam sém kalang ngo airupé mépodung. Odokké mamu nosin gíné doidém itpantobong. Odokké sémopé nunyi anyé mépola dulangka émna mélík dubong ngo sa émmíl ngo gíkupé dé. Sa, aipai. Hei, omo bokolan? Omo bí yayo pokilang kodok gíka. Ai. Deboku. Asina ngo mangane ngom. Okko? Oh. Lumandun na ngom. Yumé kaboda, supak punguk gíyatokumaji. Omém kaléng siyeboda. Omé, gíyadungkubon. Oma, okol bukan. Asina wala nong. Ngo lagi babu tokumabo. Ngo aikangku. Dek putulang Rebita. Ayo porilang de. Kai oma. O, migom. O. No okolo solenka? Kaiya, ngo sowung ager geradu. Oko agerém geradu? Ngo company akol ager geradu. So ngo field visit kap gídu. O, no émpigela agom gém tattobola. Oko agomín kaiya? Agom dém ngo lukbai lumangai. Anyipé méda. Émpidaggom lubipabo. Nok kai Jomut bíla nok ouwé, élé yaka kolok, murko 10 lakh ko lala, édé murko dém bilalangkumala, yaka bí okum dém lapakto. Odokké nok annéla, nok bírmé quality bí, amik okum no, amik hotel lo, arambati béla ager gergola dola dung émna ngo tatpadung. Tani asin kamané kídídé. Bí attarangom né bépayen. Bí aru okkomé ipayeson. Bulum né tani émdan. Migoma, édémpé anném lupama. Supak ngok méngkípé, nok anné appíngém méngkinsukangkubo. Supak nok kai Jomut bí méngkinsulangkula nok mamodok lédílo, attayo lédílo dumínna dung. Nok babu dé nok bírmé Rosmi kolo dung. Sé dorné mísém migoma no momitpaye. No momitmamílo nokkésin édílosin da mépo kamaye. Émpila no sé ímísém momitrupaye. E kaiya, momitpé émna mépo to lagiye. Émpigel murko dém kapopé de kaiya. Ai migom, sob gítoka. Kapikan sir? No, aik médír dun tira. Sir, médír ma. Ma, nom koyu kong kadung, no aik médír dun tira. No okol gang médír dun, lukutoka agom dém, kusukutoka. Sir, ngo lubisupénam ngomé anyi da. Anyipénam okkosin kama, asin ménam agom dém luto. No médír dumílo, ngo aipé kosto la kinna. Nom ngo airu médír sira, nom ngo airu aipé médír. Airu sapto. Nom ngo doying ko lubi. Yum médíko kamaraggom. Longa airu. No ajjokosin médír kam. Nokké okko ngasod duji, appíng ngo lubisuto. Sir. O buluk malot kujire imala. Silo ngolu ukum bondo lo. Supak o bí amiké pangna bi, ami kolok aram nanggela, bilalangkumala supak, ukum gaisin amiké bilang. Édém bulum sir, mangkolo mukkasin beto. Okko, no murkong ko lagi? Sir, murkong ko lagitung. Édíko lagidang luto? Murkong 10 lakh ko sir. 10 lakh ko? Édém ngo okolok pain sir? No édém lagima. Ngo dung. Kapi pain luto 10 lakh dém? Sir, édé ngoluk baba yakamé bipénam. Oh, akba yakamé? Mér lagima, ngo bikupa. No ajjokosin mér, ngo dung. Aiye mul sir. No médíma basop duto. Aiye sir. Oh, tato? Kapikan? Noluk érangdé na buari anyik dung na tatduna. Mélokon noko bo ngokké dungida. Édé buari anyi dé ngokké bako bírmé ako ouwé. Jina dé na ngo ou dé. Oh, nok anné, kapil sémpikan? Ngo lubisupénam namé anyi da. O buluk mélot dé aimala silo sémpin ngasodadung. Mélot dé aiyamílo sémpi maye. Agom dé dana. Nok ouwéla bírmé mílo kai. Ngo ukum olopé. Odokké tato. Ngolu gípongkupé. Nolu gípongkang. Sa babu ya. Sa, sa, sa. Ngo gípongkupé. Sa tato. Sa, sa. Sa. Ouwa, nolum odobong lumalang. Noluk mélod kídídé aima émna. Émpigel, nolu tu ngok agomém tatkangai tomang. Tatyamílo silo, sémpin ngaso damaya. Ouwa, ngo aipé imuro mito. Ngom méinsute. Kaiya, ngom méinsute kuboi. Lak méyém, noni méiné sukanma. Supak édémílo matobong. Supak apéné, doying kídídémpak mépénamma. Ouwa, supak ngolu sémpipai. Mamamé no lusar supaiku. Odokké babumém sin nolu luyin supaiku. Ouwa, yamé ngonyi aipé ikírí sipagé mito. Nok babum sin tani lukampé sin lutoma. Pakbo lukampé luto. Nok babum agom apirko sin lusamotoma. Ouwa, édé gíné doying kídídém matobong. Babu bí élé oi Rosmi kol dung émda, olop gípongkai. Olung dupai. Kai. Babo, telo bulu son. Ouwa. Oiya, ngo okum imurton. Ngok imur kokki okumé yokpakkang. Ouwa, kabyobong. Baiya idun. Okoromé aidun. O, ngonyi imur imur kokki aík tani yogangka. Ngolukké sémpin ngasodko apénam dungai angkabong. Édém bulum mélumílo tanié tanié bidone. Taniya, ngo méinsutebo. Ngo aimana chinchokinom ngo édílo sin aina agom kokki lutoma. Taniya, ngo méinsutebo. Nom tani lulotpé ngo édílo sin lutoma. Ngo kapé méinsuyen? Ngo kapé méinsuyen? Élé ainampé unna duna ukumanam. No kérasinam tolukké rompakto. Ngo kapé méinsuyen? Élé ukumalé, élé ukumalé sumida midangkang. Babu, no méinsupai. Noin imurtak. O bula quality bí imurutakbong. Noin imurtak. No ébumna dumapé ísanggela lupanamai, no imurtak émna. Baba, tanié tanilok imurém méinsumamílo sék méinsuyen? Édémílo matobong baba. Supak apéné dém mala. Odokké baba, yampo quality mé télé iyekolo bupai. Quality bí dekko iyegomé lupamanam lutak, imuré bitak. Bí tu lusarko lusaru supai. Kaiya, nok iyegodém ngom luyinsubongkakui. Odokké ngo mamum dekko lumurém luto. Édém sin lusar subo polangkui. No dok leng mablai, ngo dumala. Odok koiya, gaboto. O kai jomun phone popo. Kaiya, kai, oyo kai. Baiye kai, gato. Kai jomun sin gulukela, gumsi yigo puto kusa. O, télé gídu banam pida. Bígíné, bígípé. O, kai, gípé dumane. Kaiya, ngom méinsute. Ngok imur gímur kokki ukumé sin ukum pitomabo. Ainampé unna duna ukum sém ngom mopin moitsuto. Kaiya, ngom méinsute. Quality ya, nok édém angkam dém pogobong mayamílo, sémpin ngasodé amaya ngolukké. Achémpé mansuyan nok mamumé ngo noluk agom tatla, ikír sipangé mila ngo kapimabon? Ngo kam méinsuyen nolum? Kaiya, imur gímur man tani kama. Imur gímurtak émna tani méinsumanam dé sin aimana agomé. Émpila, édém bulu matobong kaiya. Supak méinsutobong. Migoma, oi quality bí imur gímur sutonang méiné supabong baru. Omé ngo kam ménsuyen. Sokkídín ngolu mogela bí, bík imurdém ngo kam ménsuyen. Édé agom kulla matobong. Aimanggom sin o bí onné mala. Ngolu moyénung supai. Odokké kaiya, yego kotopé ipongkai. Ngo anyipé imadak. Ngo igom dik lupamanam luto. Kaiya édé mulu matobong. Kai supak. Kai. Kai. Yego, no bariyon mapé ngok légang borat kéka. Magbo, émpidaggom ngom mémodak. Yego, no mémop lagima. Ou kala, sé kai, kai kala quality ké asiném kinpídak. Bulu imurtak arro. Émpigel aru lékoda sémpin imurko yeku émna ngo mémang. Bínim ngo ajjo dokkébong. Bulum kasa sotak ngo. Yego, ngo ménsutébo. Ngo mémursula dik lumurumai lutong. Dik lumurumai ito. Insa ngok bírmé sé kinsumala dik lumurumai luto. No ngok légangai ngolu ménsutébo. Lékoda ngolu hampi imabong émna ngolu pésudu. Ngomsin ménsutékuboi. Nom ngo dekko lumur luyarém luto. Odokké supak kolokké sémpin imuré imabo. No méngkin sudungkubo mula, ngosin ménsudungkubo. Yego, ngok bírmé quality bí ngom dudagai. Mamamé ngo airupé ikil supang ito. Émpila bí lusar sukupé émna médung. Émpila ngo bím gíbo pongkupé émna médung. No kam médung? Magbo, émmíl gíbo pongkupé. Ngokkésin airko doyamílo baimí kalé dung. Émgela ngok sé ukum arasé sékosin kang. Aiyé, ngo lubipé kalangkubo. Aiyé émpémílo. Yega, no ményimatu? Ményima. Tani kamamílo siyum gísaluyekuna. Sa. Aiyé. O, Yego bosun. Mamo. Songupé gídungan? Mamo, ngo ou méla, ngok bírmé quality méla babumé gíbol gíta. O, sopé gíbotan? Ou buluk imur gímur kírídém ménsutébong. Odokké ou bulu imur gímurtak émnamdém bulu supak bulu méngkin sukabong. Yego, ngo ménumampém bulum. Supak nani bíla yingné quality méjo sukangkubo. Ngo okodém ménuyé? Ngodan ménsula mangdai. Hei, édémpé lupadon. Ngomín nani bí ikir sipagém idagan. Ngo oi ménsukangkubong. Tani lokké imur manam kadoné. Imurdak do appíngké asin aima bila. Méngkin sumílo aiman asin sin aidak. Supak édém bulum méb lagimang. Ainam démpang méto. Odokké magbo dé kédan méla kédan mé gokpota. Aiyé. Dupotok dei. Dupotok. Yamé. Nani, ngom ménsuté. Édém pipamampém. Ayo yamangém kummampém. Yamangém ayum kumdon. Mamo, nom ngo dekko ikiripagém ito, ngom ménsutékuboi. Yamangé, ngonyi ménsuté. Nani, tani imur mané kamang, émpila édé gínagom kírídém métobong. Mamo, odokké kídín agomdém noka bajjo mélaton. Sintíko méngkinné yamé so. Nani, kabyobong nani. Kédan né, édémpé kabyobong. Odokké kédan no aila dung. O kédan. Kédan no aila dung. O, aila dung. Awo, ngo ménsutébong. Kam ménsuyen nom ngo? Sokkéné aina sém mépak mogela, atodém sin aina lumogela. Hei, édém bulum métobong. Supak appíng léko kangkubong. Hello, sir. Migom, no mépanam kamang, nolu ukumdém doren takkubong. Sir, ukumdém doren takkubong? Aiyé, sir. Aiyé, mílo nolu omna gílangku. Sir. Sir. Okkom ludagan? Ngoluk sir bí, ngoluk élé ukum élém doren bitakku émdak. Émpé mílo, mépénam mai sul kamabon. Mépénam gasum kodung. Oh? Oko mépénam dun? Sé dus ké, élé ménam dé toya lumalang. Oh. Nolu labi éné labi mainé? Ngok bíro sé sékomai mépodakji. Angkupan légaso. Bím ngo minagam mobiyé. Élé toya lu. Pebokom!